6 Joer laang war d'Marceline Goergen fir d'ADR am Stater Gemengerot a war duebel sou laang an der kommunaler Sozialkommissioun vertrueden. Déi sozial engagéiert Fra ass och aktive Member vum Groupe de support psychologique vun der Protex. D'Marceline Goergen setzt sech och staark fir den Déiereschutz an. Besonnesch um Häerz leien hir awer d'Suerge vun den eelere Matmënschen. Eis Bevëlkerung gëtt ëmmer méi al. Eis Eltere wéi eis Grousseltere gi méi al wéi déi Generatioune virun hinnen. Een 80 oder 90 Järegen huet ganz oft Problemer mat der Gesondheet oder brauch einfach Hëllef bei den alldeeglechen Aarbechten. Ech sinn dofir, datt all Mënsch sou laang doheem ka liewen, wéi dat méiglech ass, a wann net, dann datt d'Altersheem oder Fleegeheem, wou een dann op eng vun deene ville Waardelëschte kënnt. Wann een dann een Zëmmer kritt, da kann dat ganz gutt sinn, dass dat zu Veianen ass an d'Famill am Süde wunnt. Wann dann och nach déi ganz Famill déi ganz Woch schafft, dann bleift net méi vill Zäit fir regelméisseg Besuchszäiten. Do ass d'Altersheimswärmung scho virprogramméiert. Fir e bessere Service un den eelere Leit brauche mir adaptéiert an bezuelbar Strukture fir den drëtten Alter, an dat fir all Mënsch an och fir déi Leit, déi haut op der Strooss liewen. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr.